Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan laer nya-eu yaq-anr keuvni Sanqpaq Miqyaer nae bidaef bijawr keuvlaf-awr nae, yawmuiq jawrshar bidov naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu saeqkhanq saer huiq luf-ur. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr nae birtawf naeqlaf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-aer janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov lafkhoer yawdaef daefluf jawrluf-eu, shaqluf zanqluf-eu, yufyar buibanq-anr yufluf-eu, seryoq hoyar doe nargawr yarluf-eu jawrnar khawf, aryamq tsaq ngae kawrma-aer taqler luf-ur. Yawkawr ma yawmuiq jawrshar dovlar luf laer guiqlanq sharcaw ma. Aqmeq. Iqnan muiqdui dui aryamq tiq yamq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr aryamq biflaf mirnae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aryamq biflaf mirnae, Jarlif aryamq nymr nymr zmq-awr tiqghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, nuikhanr shircoer-eu daefzir laer mae. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq, aqduimaf Kalizaq deuq-aq, yawqha pyeufluf-eu, yawqha daefluf-eu, yawqha nae zataq-euq guiqlanq, Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq jawrduq, Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq guiqlanq, Miqyaer nae yawqha-anr bijawr laf-euq arduq ardeuv artiv-anr nuikhanr shircoer-eu daefzir pyeuf gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae. Aqmeq. Jarlif tiqghaq lof-aer gui kar-eu. 1 Tivmorseq yawhuiq 6 yawzaq 6-anr heulof boftaq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirdzeuq yawrdzeuq-eu mae laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq. Jarlif-eu canr haw-awr nae gaq-eu aqyuif nyir deuq nae tiqghaq lof ghaq yurgeuf mawf mya. Aqduimaf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq yawqha-anr Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq-anr nuikhanr maqshir coer-a. Yawqha-anr Miqyaer nae bijawr laf-euq jawrduq-anr nuikhanr maqshir coer-a. Yawqha-anr Miqyaer nae bijawr naeqlaf-euq artiv-anr nuikhanr maqshir coer-a. Aqduimaf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq arlawq. Aerkhawf Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer nar, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirdzeuq yawrdzeuq mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf Miqyaer-anr yawzeu baw lafkhoer, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq guiqlanq, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq jawrduq paercanr, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq yawfjir, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-euq aqli aqbur, Miqyaer nae aqdui-anr bijawr laf-euq arduq ardeuv artiv-anr nuikhanr shirtavni tiqghaq lof-aer yawdaef daefnya daefzir pyeuf kar-eu laer yawbae heulof-aer cawba. Tsawrhaqzaq deuq-aq myaqmyaqni yawqha nae za-euq guiqlanq-anr nuikhanr maqshir coer-a laer yawqghaq nav-eu aerghaq siqnya mae arlawq. Tiqpov-aq, smrmuiq yawmuiq-eu aqma tiq ma, yawqha-euq nymrmaeq shidov le-awr nae, yawqha-euq yarkmr-anr dawqnuir nuir duq janr taq-euq gar dawqnuir nuir-awr jawr ngae, sarjaq sardawr-eu tiq ghaq lardov mae jeq. Sarjaq sardawr-eu tiq ghaq lardov-awr nae, hawq yawr maef-eu arghaer nae, hawq yawr maef-eu poftsaq nae lar-euq mae jeq. Teumirnae aqyawf hawq sarjaq-eu baqdanae, irkanr aqyawf-euq hawq jaqjaq nymr-anr le-awr, aqyawf nae mrtaq-euq hawq beuq-awr aqyawf-anr bidzaq ngae, or, aqyawf hawq arcaev-aer maef-eu baqdanae jaqnawv nawv-eu mae jeq. Jaqnawv nawv-eu mae jeq. Khoerngae povjawr-aq, yawmuir dzaq ghaq nar jaqdaev mir-a lor laer narhaq mae jeq arlawq. Smrmuiq aqma khoerghaq, nymrsanr aqma khoerghaq, euq laer aer mae jeq arlawq, jaqdaev mir-a laer. Aerkhawf aqyawf euq laer jaqdaev mir-a laer aerluf khawf, mqmaq maqdaev-eu, jaqtae mawf-eu arghaer nae, jaqtae mawf-eu poftsaq nae aqyawf-anr bae euq laer aerkhof laf-euq mae jeq arlawq. Teumirnae irkanr par caev khof ghae-awr, hawq jaqjaq nymr par caev ur ghae-awr, aqyawf nae shaqjir caf taq-euq jav uir kuqlaq-aer nae aqyawf-anr bidzaq mae jeq. Aqyawf-anr bidawr-euq mae jeq. Jav uir khawf dawr nawv nawv, shaqjir khawf jaqnawv nawv mae jeq. Khoer par jaq jir-awr khoer par dawr jir nae jaqdaev mir-a lor nar ngaejawr-aq, euq laer aer-eu mae jeq arlawq. Aqyawf euq laer aer-eu khoer, Nuikhanr maqshir coer-eu pmqsaq nae, nuikhanr maqshir coer-eu arghaer nae euq laer aer-eu mae jeq. Maqdzaq daev-euq pmqsaq nae, maqdzaq daev-euq arghaer nae, jaqtae mawfnya siq laer aer-eu maeqtae-eu arghaer nae aqyawf euq laer aer-eu mae jeq. Teumirnae aqma khoerma tiqpov taef irkanr par ghof-aer-awr nae, aqyawf nae zeur taq-euq kaqmur deuq yurdov le-awr tiqdaev yawf-anr parbi dzaq mae jeq. Gaq-euq nyir deuq-or, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqha nae yadzaq-euq gar daef-eu khawf nuikhanr maqshir coer-a. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer dawqdaq-anr khawf heulof boftaq, ghaqma laer maqaer-eu yaeqtov ma nyiq mawr ur-a laer boftaq mae. Jarlif lafkhoer jir-a lawq. Yaeqtov ma tsawrhaq-anr bae kawf-awr nae siqcuf dov dzaq-eu khoer dawrdaef-euq mir-a laer tiqjawr-iq maqaer-a jeq. Ghawrmawr dawrdui khawf, ghawrmawr dzaqdui khawf dawrdaef-euq mir-a laer maqaer-a jeq. Dzaqdaev dawrdaef-a yawr maqga ka-aer keuv-a lawq. Yaeqtov aqma lawq. Yaeqtov aqma khawf nuikhanr huiq-eu lof-aer, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq khawf heulof-aer nuikhanr huiq mae laer, iqnan Jarlif heudeuq ghoe nae dzawgeuf mawfnya. Dawqdaq sanqbof lafkhoer tiqcanr heulof par aer-eu mae. Ghaqma laer maqaer-eu mirtsaq tiqjeq jav siq jeq. Heulof durni, aqduimaf khawf mirtsaq saqjaev-anr yur-awr nae bae mirnae, tiqjawr-iq ghaqma, tiqjawr-iq lof mir-a laer maqaer ni, nuikhanr huiq gar yamawr nga lawq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq jeq-a lawq. Mirtsaq uqyaer myav yaer khawf, ircuf armyav saeq khawf, uqyaer myav yaer khawf, ghaqma laer maqaer-a jeq-a lawq. Heulof durni iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, yawqha guiqlanq armyav za-eu khawf ghaqler-euq mir-a laer, nuikhanr shir coer-eu daefzir maqanr-a jeq-a lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, iqnan aqdui daefzir lafkhoer aqdui nae mr ya taq-euq caer, aqdui nae mr ya taq-euq pyur, aqdui nae pov ya taq-euq yasiq tsawrganr-a lawq, aqdui-anr Miqyaer nae biflaf-euq jawrduq paercanr, aqdui-anr Miqyaer nae biflaf-euq yawfjir, aqdui-anr Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq, aqdui-anr Miqyaer nae biflaf-euq aqli aqbur, yawqha pyeufluf-eu daefzir, yawqha jawrluf-eu jawrduq paercanr, yawqha jawrluf-eu Miqyaer nae yawqha-anr bijawr naeqlaf-euq artiv-anr nuikhanr shir coer-eu daefzir pyeufgar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Heulof-aer geufmawf-eu tsawrhaq deuq daefzir-aq, jirdzeuq yawdzeuq mae laer aer-eu mae. Haleluya! Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqyuif nyir deuq heulof ghaq bifmawf nya. Ngar khawf ghaq yurgeuf lof-aer aqyuif nyir deuq yir ghaq bifmawf nya. Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq guiqlanq-anr nuikhanr shir coer-eu daefzir pyeuf kar-eu. Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq guiqlanq-anr nuikhanr shir coer-eu daefzir pyeuf nar, Sanqpaq Miqyaer khawf aqdui-anr nuikhanr shir-eu mae. Khoertaef maqngeur, jirdzeuq yawdzeuq mae. Aqmeq. Aqdui-euq mrkar sarkar khoertav, aqduimaf kaqdzaq kardawr khoertav, jeqzaq cu khoertav, povdzaq povdawr khoertav, gaqdzaq kaqdzaq-eu jeq navluf khoertav, nuikhanr shir coer-eu daefzir nae daef-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawshuif jirdzeuq dzeuq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer bif-euq mae. Aqmeq. Iqnan garkawv tiqkawv nyir deuq-anr par ja noeq mawf nya siq. Tiqpov-aq, aqpiq tiqpiq pyur ngaq baf bi ga byov nae mrkhov mrkhof-aer pov pov can-eu mae jeq. Aqpiq tiqpiq pyur ngaq baf bi ga byov nae pov pov can-eu jawr-aq, tsawrhaq tiq ghaq tanqpuq le-a jeq. Awr, aqpiq-awr nawr aqjeq pov le laer aernaeq-a jeq. Tsawrhaq khoerghaq, awr, ngaq-euq pyur ngaq baf ga byov-euq mirnae pov le laer aer ngoer ngoer pov mae jeq-a lawq. Khoerngae pov jawr-aq, taqpar pov piq-or, maqpar gar ngar laer aer-awr, khoergawr oedov-euq tsawrhaq khoerghaq nae ngaq baf khoer-euq ma, ngaq baf bikhof naeq mae jeq-a lawq. Taqpar pov piq-or laer aer-awr nae ngaq baf bikhof naeq mae jeq, gawr ga byov-euq ma-ir laer aer-awr nae, khoerngae pov jawr-aq ngoer ngoer par pov mae jeq-a lawq. Ngoer ngoer par pov mae jeq. Haer, aqjeq ghae par ngoer le piq-or, aqjeq ghae par pov le piq-or, nawq nae bi ga byov-euq ngaq baf-eu ma-ir ngar bikhof maqlawr laer aernaeq ngaejawr-aq, nawq nae biflaf-euq ngaq baf laer, ngaq nae ga byov-eu teu ngaq baf laer pov mawr lawnmr-aq, 10 baf byanlar-eu beu laer aer mae jeq-a lawq. Gaq-euq nyir deuq-anr aqdui-euq daefzir lafkhoer tsawrhaqzaq aqpiq piq-ir ngae keuvni nuikhanr maqjir-a lawq. Ngaq baf ga byov khoer ngaq baf ya khof, nawq-anr shirtavni ghof-ir caeq, laqkhaq caer caeq, ga byov khoer ngoer ngoer par pov-eu sharnoeq-awq sher nyir deuq. Teumirnae aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer Jarlif heudeuq-eu ghoe nae dawq ngaeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-anr aqdir, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu jeq-anr aqdir nuikhanr shir nar, jirdzeuq yawdzeuq mae. Yawqha-anr Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq-anr, yawqha-anr Miqyaer nae bijawr laf-euq jawrduq-anr, Miqyaer nae yawqha-anr bijawr laf-eu daefzir-anr, Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq guiqlanq laer ya aer nga lawq. Gui nar maqgui jir coer-a, uqshoe aqduimaf gui ghae ma. Aqli aqbur deuq, miqyaq yoyaq deuq, arlawq, yawqha-anr biflaf-euq daeyar, yawqha-anr biflaf-euq yarkmr, Miqyaer nae yawqha-anr biflaf-euq jawrduq, yawqha-anr bijawr laf-euq artiv-anr, nuikhanr shirtavni yawdaef daefnya-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr bae-aq, Sanqpaq Miqyaer jirdzeuq yawdzeuq-eu guiqlanq bif taef-a. Aqmeq. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu laqkhaq caer nya-eu jeq, nuisar za-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq hawr-eu, mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr uqtaf, jirdzeuq yawdzeuq-eu daefzir tiq ghaq sair tiq ghaq pyeufluf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.